السلام عليكم. بخص بشيء ديغلب بزمرة كاب بزمرة زبطشا زك محنغم يغجل لقونتنا بقدوها بلاغا نبرينتنا زي فاوش تنور دي غنغ دي قوش شوشانين هوش زرراشرة مزايم يدوز رشم يلس بجغاقوري روقري أبتي وفاو لبقم زك ودغزان بسالجة عادي غلب قرب سجا زر بغداتر يغلاغو زبسالجة زك في غزان وفاش لبقم زك محنغم دي نخج وش حتو حوتي لو بنديش هذا المسار ودي غنغ يقوش ششن والوش همزة مينرا شي بغرب تزرب تغام في برازيل يتوصل السم يازوبا من العشاء وزفا وش خويا تغوال إجابة يوفاو أباهم داكو وزفانج أباهم أودا وزفاو أصلا شجون زيج هذا السبب وزيشه أو هذا السبب شبهونه مراد ويا كتو يتسيش شجع إذا يغازجا هذا حد غازجا أو ده وزفاو يوم تغوجا جحو عزبا شبه وزبا مسنو تحمجي داجا زغوشو يغازجا مستي كان غدي زابقو زيجي زغوشوار زيجي زغوشوار مثال زي دغواشخو مي دابا ما بدا وزافواجي هذا حد غازجا أو ده وزفاو بيوجزيزم ده وني شتا политик. الله حمجي. Сейчас мы зачитаем обращение ко всем чеченским и ингушским народам и от нашей группы обращение ко всем чеченцам и ингушам. На протяжении многих десятилетий 23 февраля остается траурным днем в истории наших братьев, соседей, чеченцев и ингушей. И сегодня мы не смогли не вспомнить трагическую дату истории Кавказа. В этот день, в 1944 году, почти 500 000 человек погрузили в товарные вагоны для перевозки скота и выселили в далекие необжитые земли. Самое страшное для этих людей было непонимание действительности происходящего. Большая часть вынужденных переселенцев погибла еще в начале пути, в вагонах от холода и голода. Еще более 100 000 человек умерли после прибытия на место поселения. Больше трети из переселенных наших братьев не смогли вернуться домой, на свою землю, к родным очагам. Чеченцы и ингуши были подвергнуты одному из самых коварных и жестоких испытаний – выселению из родных земель. Такая участь постигла многие горские народы. Память об этих ужасных событиях отпечатана в сердцах народов Северного Кавказа. И сегодня братский народ, адыги и черкесы, выражает глубокую скорбь нашим братьям, чеченцам и ингушам. Сила духа, стойкость, мужество и твердая вера в светлое будущее помогли сохранить самобытность народа. Мы желаем всем жителям Чеченской Республики и Республики Ингушетия мира, процветания и согласия, как это было испокон веков. Аминь. Братья чеченцы и ингуши, мы, собравшиеся здесь, хотим обратиться дугой Всевышнему Аллаху, чтобы все, которые погибли неповинной смертью, чтобы им было жанат. Аллаху Акбар. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم لا إله إلا هو الحي القيوم ولا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. آمين.